Servus, grüezi und hallo, herzlich willkommen zu einer neuen Folge von Raft mit dem lieben Manu. Hallo! So, mir san ganz knapp vorm Ziel. 400 Meter und wenn ich mich so seitlich dreh, is da was. Und das macht mir Angst. Okay. Schaut net so gesund aus. Holz. Ja, Holz erwischt. Nice. Ich bin ein Scooter. Ein Scooter? Ein guter Scooter. So, mir haben da was in Sicht und ich hab gehört. Was net, was du hörst? Ich brauch noch einen Motor. Ja, also Ding. Fünf Seil und eine Leiterplatte. Is alles da. Leiterplatte. So. Fünf Seil. Perfekt. Nächster Motor. Was braucht man denn auf der Insel alles? Wissen wir das ungefähr? Net, oder? Nein. So Axt und Stirnlampen haben wir mal eine Zeit lang gehabt. Wirklich? Ja, die Stirnlampen. Noel, Stirni. Ja, Entschuldigung. Ich hab mich verhaut. Verbaut. Ein bisschen was mit. Wie stark haben unsere Ressourcenvielfalt ist so gut. Wie stark haben unsere Metallprobleme aktuell? Haben die ernst zu nehmen, oder? Ja, könnten ernst werden. Weil dann los ich bei meinem Metallspeer und los den Rest gehen. Ja, so genau geht's jetzt auch wieder nicht. Und machen wir jetzt keinen Higher-Duper-Kampfspeer nicht. Higher-Duper-Kampfspeer. Zwei Metall bauen, das ging eigentlich. Ha, haben wir nicht einmal mehr. Cool. Metall bauen hab ich alle. Hast du da welche übrig? Mein Jung. Oh, da geht eine Kurve noch mehr. Wo müssen wir denn da hin? Geht's noch da rein? Nach Düsseldorf. Düsseldorf? Nicht Duisburg? Ich weiß nicht, was das ist. Der Pfeil geht nach links, also fahren wir links. Was ist denn das, bittschön? Schau dir mal das an. Das ist so etwas wie Mayotte. Was ist denn diese? Was ist Licht drin spielt? Oh Gott, das schaut voll cool aus. Das ist ein Thumbnail. Kann ich schon verarbeiten. Kann man da rein? Nein. Tangaroa. Gehst weg, Vogel? Alter, die werden immer aggressiver. Gesundheit. Ja, der Staub wird auch aggressiver. Ja. Da geht's rein. Da geht's rein. Da ist ein Loch. Da seh ich mich. Ich hab noch nicht vierte. Ja, Lust, Zeit. Hab noch Bedürfnisse und so. Alles gut. Ich park dabei schon mal das Auto. Kann man da irgendwo einen Parkschein auswerfen? Bestimmt. Shanti? Shanti, hast du den Parkschein schon gekauft? Haben Sie den Parkschein schon gelöst? Ja, ich muss mein Metall ausladen. Der ist nämlich ganz wichtig, weil das kann das ganz, ganz schnell in die Hosen gehen. Zu Hause. Bin gespannt, ob das jetzt auch wieder nochmal so viel Gefiechel umeinander rennt. So. Ja, weiter machen wir nochmal ein wenig ausrüsten. Brauchen eins, zwei da davon, einen Haufen Kunststoff. Noch mehr. Das fertige Essen. Ist doch da, gell? So. Noch ein paar Watermelon, falls das Wasser nicht langt. Kiste. Sowas. So. Dann schon mal Grundausrüstung. Also Essen brauchst du nicht so viel mitnehmen, ich hab einiges dabei. Ich fülle noch unsere Tanks. Steht der letzte Motor schon? Oh wow, das ist jetzt so beautiful. I don't think it gets some better. It's so beautiful. Wo is der Tank? Schaut schon gut aus, ja. Langsam nimmt das Ganze Formen an. Jetzt kemmen mer dann uff en Schönbau umschwenken. Ach so, hammer doch noch net. Ich glaab noch net, oder? Ja, teilweise fühl ich mich schon so. A bissel Schönbau hammer schon, aber noch net so, weißt du, so heavy und so. Ich glaab, ich nemm mir noch en Bogen mit, en zwoiten. So en hab ich jetzt gar net dabei. Do war noch einer, den nimm mer ich. Kannst du noch en baue? Ich bin am Überlegen, ob ich en brauch. Weißt du, ist do so viel gefährliches Zeug umeinander? Ich glaab net. Na, ich loss, ich bleib bei meim Speer. Ansonsten hammer noch irgendwas Ausrüstungstechnisches? Mir hammer noch fünf Sammelnetze, warum hammer die net verbaut? Oh, ich hab nix mehr zu trinken. Wir wollen trinken 7 Tage lang. Okay, ich glaab, ich komm zurecht. Ah, bin fertig. Ich warte noch auf die. Sin die Tierchen versorgt? Auf mir. Mir hammer schon 5000 Euro. Ich muss grad noch Inventar ausladen. Insektennetz nemmen mer net mit. Ah, ich hab alles dabei. Wär aber ich, keine Ahnung, was da. Wo bist du? Du Scheißhaushuhn! Hammer noch e paar Pfeile gemacht. Das lassen mer mal da. Stein kann er weg. Mei, oh mei, die scheiß Vegel. Jetzt is schon wieder einer da. Jetzt werden se fei nervig, du. Ja, grad einer fängt er dort. Super, jetzt kann ich net runner, weil er mich anpackt. Ich hab e bissel was dabei. Ich hätt gern noch so en großen Fisch zum Essen oder irgendwie so was. Okay, er hat alles mitgenommen. Na. Passt schon, ich komm klar. Ich komm klar. Bin voll. Also, da müssen mer rein. Wart. Anker is gesetzt. Ja, ich glaab schon. Das passt. Hast du gelichtet? Das passt. Ah, gesenkt. Gelichtet. Ich net. Uff Gamma. Du. Bist so nervös, so aufgeregt. Ich hab mal, ich hab Papa, ich hab Kacke in der Hosch. Dann geh mer auf die Schwimmblase. Freilich is finster. Stirnlampen hab ich jetzt net dabei. Ja, net. Freilich greift mich der Hai do herinner. Ja, ganz klar. Was kostet überhaupt so e Stirnlampen? Is wurscht. Batterie und zwei Seile. Steigen mer ohne ei. Nein. Schlafen tun mer. Manuel, ich hab die Tür aufgemacht, ich mag da net rei. Das kommt mir ein wenig vor wie so ein Horrorfilm. Wahrscheinlich. Zum Schlafen? Ja, ich komm schon. Wahrscheinlich is jetzt da auch keiner mehr drin. Ich glaub net. Oder glaubst du ernsthaft, dass uns do Menschen erwarten? Na, das war das Spiel schon durchgespielt. Genau. Okay. Hallo? Mei Jung? Ja? Ach so, du bist. Er steuert noch irgendwo umeinander. Schaust du schon bei so links und rechts? Ja, schon sicher. Ich war schon auf beide Seiten und dann noch geschaut, ob da etwas is. Ja, da was hingelegt. Ah, wo? Was? Wo? Da irgendwo. Hä? Da is nix. Na super. Ja, der Stirnlampen gemacht. Wann? Grad vorher. Da is. Da. Ah. Nice, da is schon Huschen. Ma, jetzt hab ich meinen Saukopf setzen müssen. Loading Bay, Loading Bay. Okay, alles klar. Cafeteria. Plantation. Okay, überredet. Okay, eindeutig. Hallo? Da geht's ja nach unten. Ich möchte nach oben. Einislo. Oh ja. Einislo. Hallo? Wieso net wie bei die Weiber? Ja, das is schon wieder so e Kanalrotz. Cafeteria! Tschüss, Kanalrotz. Als Holz, kann man das mitnehmen? Kann man das essen? Boah! Das ist ja schlecht. Ah! Wühlmaus! Was halten denn die aus? Oh ja, schau. Schau, Bisei. Rohes Fleisch. Is da nix? Cafeteria, wo bist du? Da is nix. Wir haben jetzt meilenweit unter Wasser. Müssen wir ja. Wie weit da finden denn die zum Essen? Da hungert die ja schon wieder, bevor du überhaupt da bist. Hallo? Hallo? Zumindest schon mal ein Hinweis. Zur Info, Hinweise lesen wir ganz am Schluss. Warum? Weil dann alles komplett ist. Na, der geht gleich weiter. Des siehst du an die Seiten. Ach so. Wenn er folgend ist, ist in Ordnung. Ist da noch irgendwas? Da ist eine Ratte. Is am Rotz. Tangaroa-Projekt. Tulay drängt uns dazu, die Motoren voll aufzudrehen, um einer Flotte aus Flößen zu entkommen, die uns immer näher kommt. Wir haben ihn gewarnt, dass das den Reaktor überlasten könnte, wodurch Tangaroa hilflos mitten auf dem Meer treiben würde, aber er hat uns nur befohlen, uns darum zu kümmern. Okay, Tulay, wie du willst. Ja. Da is nix mehr. Okay. So, wurscht, Hinweis haben wir gefunden. Da ist ein Gitter. Da mein ich, war mer umgekehrt irgendwie. Ja. Ja. Hätte man mal abholen können. Ja, da geht's zu der Cafeteria. Da is was. Ich hol das Ding dort noch schnell. Ah! Ah! Was denn? Oh, das is auch schon wieder so ein Bisonrotz. Gar kein Bock. Scheiße. Die Scheißhalbe springt ja. Teil eines Generators. Oh, ja. Bisonrotz. Ich bin in der Cafeteria, aber irgendwie schaut die Cafeteria anders aus. Ah. Was ist das? Teil eines Generators. Geil. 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 Wo bist denn du eigentlich hin? Ja, ich bin nicht dir noch, ich bin hinter dir. Tür von der anderen Seite verschlossen. Hallo. Ah, klar. Storage. Storage. Area. Ah, hört sich schon mal gut an. Ah! Alles klar. Oh. Danke. Da ist auch wieder ein Teil eines Generators. Ja. Hallo? Ist mein Haus. Wir rennen schon wieder umeinander, wie wenn wir Wirrwarr wären. Ja, würde ich schon. Haben wir schon alle Teile? Drei? Von? Was von? Da haben wir drei gebraucht. Ach so, da läuft der Generator schon. Also ist mir am Licht, oder? Ja, ich probier's jetzt einfach um mit Batterie sparen und so. Fischeintopf. Oh, Manuel. Oh Gott. Das ist irgendein Rätsel. Also du kannst aber die nur umeinander schieben. Ja. Wir müssen dort zum Ausgang. Das heißt, wir müssen alles ein wenig so verschieben. Okay, alles klar. Ah, die Striche, du kannst durchgehen. So. Weißt du, was ich mein? Ja. Die Striche, da kannst du durchs Labyrinth durchgehen. Die haben offen. Wir müssen quasi die so legen, dass das geht. Kann man so dran? Das ist jetzt die Frage. Ich hab eine Idee. Ja. Mach mal. Dim, di, di, dim, di, di, dim, di, di, dim, di, di, dim, di, dim, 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 dim. Dim, di, dim, di, di, dim, di, di, dim, di, di, dim, di, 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 dim, di, di. Dim, di, di, dim, di, di, dim, di, di, dim, di, di, dim, di, dim, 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 dim. Scheiße. Das haut jetzt net hin. Ich geh mal nach unten. Jetzt is die Frage, was hammer denn da noch? A Dreikreiz liegt's. Mach da mal Platz, dass d' oba zwo nebenanner Platz hättst. Genau, dann schiebst jetzt dra. Darf jetzt, da darf er dazwischen auch frei sein, is ja scheiß wurscht, oder? Hauptsach, mir kommen durch. Das heißt, dann muss ich nur noch den da umstellen und dann darf mer durchkommen. Nein. Warum net? Nein. Sehr klar. Nein. Beweis das. Scheiße! Ja, genau. Ach, der is. Ah, nein, das hab ich übersehen. Jetzt wart einmal. Mal Spekulatius. Ah, jetzt haut's hin. Ich geh schon mal rein. Ja. Hossa! Easy Snack. Wasserrohr. Ja. Und Notiz. Soll ich? Willst du? Die Motoren haben nach zwei Tagen am absoluten Limit Feuer gefangen. Wir haben die Verkabelung überprüft. Ein Schwarm Käfer hat die Kühlmittelzufuhr verstopft. Einer der Ingenieure hat sich den äußeren Motorblock näher angesehen und darin einen Jungen gefunden, der sich mit dem Hund versteckt hat. Gott sei Dank hat er ihn rechtzeitig gefunden. Wir waren gerade dabei, den ganzen Ort zu versiegeln. Wir versiegeln noch den Thoriumreaktor, dann verschwinden wir. Alles klar. Das is a böse Bisamrotz. Kriege meine Pfeile dann wohl wieder. Da, hinter dir. Okay. Machen wir noch 4 Minuten, ich mach unser Tetris in Schnelllauf. Ah! What are you doing? Oh, Scheiße. Los um. Lauf! Ja, du bist lustig. Du, da is Sauerstoffflaschen dabei. Na! Ja, das kannst vergessen, du. Schau mal, ob wir da hinten reinkommen. Ich glaub nämlich nicht. Jo. Geht's weiter dort? Ich weiß ich nicht. Oh, fuck. Ja, ich glaub nicht. Los zurückgehen, los zurückgehen, los zurückgehen. Weil sonst haben wir hier. Ich bin in der Storage Area. Da kannst rein, da kannst rein, ja, ja, ja. Oh, bei mir is schon zu spät, ich bin schon auf dem Weg. Ich schau, dass ich da hinten raufkomm. Okay, ich bin in der Storage Area. Super. Sonst bin ich erledigt. Surface Area. Oh, super. Steigt das noch weiter? Nein, das war's. Ja, das war's jetzt. Okay, ich bin im Maschinenraum, wo wir Schalter und Dingknubbels haben. Also, ich kann aber jetzt auch keinen hupsen. Ich komm zurück. Probier's mal, ob du's schaffst. Du kannst aber ein wenig an Deck schwimmen, kannst ein bisschen Luft holen. Na, das schaff ich locker. Tja, Kinder. Wir sind gefangen. Der Manuel schaut jetzt einmal zu mir, Kinder, und dann geht das Abenteuer weiter. Haben wir gespannt, wie's ausgeht. Ich hab's kaputt gemacht. Tut mir leid. Schau mal, wie's ausgeht. Wir haben noch ein bissel Unterwasserabenteuer. Du bist in der Storage Area. Ja. Hallo, hier oben. Hallo. Tja. Und der Mann. Ach so, da haben wir jetzt grad Tetris gespielt. Ja, genau. Das ist jetzt alles unter Wasser. Aha. Jawohl, ich glaub aber, da geht's nicht weiter. Na gut, okay, dann. Ja. Sehen wir uns in der nächsten Folge wieder. In der Regel schon, ja. Schauen wir mal, wie wir das fahren, das wird jetzt kacke. Ja, mei, es hilft nicht. Ist einfach blöd, aber ja. Alles klar. Leute, das war's für heut. Schaut bei die anderen Projekte vorbei, so wollt ich eigentlich sagen. Nicht vergessen, Dienstag und Donnerstag live auf Twitch. Von 18 bis 21 Uhr circa. Genau, bis zum nächsten Mal. War's von mir. Arrivederci und ciao. Tschüssikowski. Mama. Ach, ist das a hola Kuh.